Mae tywydd yn Brunei naill ein Dwi'n iawn. neu glyb iawn. Mae taith i Brunei yn cymryd 14 awr o Llundain i Brunei. Ond gyda ni, mae'n cymryd mwy na 14 awr achos cyn hithro Llundain, rhaid i ni theithio yn y bus am 4 awr i Llundain. Cyrraeddon ni mewn pryd am dathi Aidil Adha. Fel dathi digwyddiad arall, ni wastad cael bwyd blasus iawn. A yfed diod neis hefyd. Hiya, ni yn Tasig Lama. Yn Tasig Lama, dyma ble mae pobl yn ymlacio a ymarfer corff. Fel fy brawd sy'n hoffi ymarfer corff. Mae'n dda, ond dwi? Mae Tasig Lama yn enwog gyda pobl achos mae rhaeadr yn y lle. Dyma fy hoff fwyd fi yn Brunei. Enw'r bwyd yw'r amwyad. Mae amwyad dod o coed sago, a ti'n bwyta amwyad gyda pethau arall. Cael cha-cha. A dyma sut ti'n bwyta amwyad. Yn gyntaf, troi lliau. Wedyn, dipo amwyad yn y cha-cha. Dyna ti, hwyl!